Fura duniyaye Arkanor musolmanor maiyafuaindolla tarif gorito de. Ken hoiyóre hoi faro né? یہ زمانے میں مسلم ارکاں کو حیا بالکل مشی بابو، اشارات بلاتا ہوں دمالا ہوئے سگاپیوں میں۔ Gura duniyair musolman ókkole dhak maitto de, gura duniyair insan ókkole hoito de, Ruáingga koumor maiyafuain izzot ola, corafot ola. Aziya solodde zamana ibár mazé gura duniyaye hoódde, Ruáingga koumor musolmanor, Ruáingga koumor musolmanor maa boinain ól endilla behaya, bekodor, beraijjo ói giyói de. Ó bái, honikka zodi se dhakile mottor, endilla beizzot goríyore zadde, behaya goríyore zadde, gura duniyair mazé endilla goríyore hono koum no tákibo. Ín beggúnolla buli ore bázi ól, añárattún nizor maa bafottún, bafottún, báiyottún, bonaittún, fuattún thík ówa foribó. Ítara thík óile honodin maiyafuain ín gorí no fare. Aijja kiyamotor maçor mazé zedún maiyafuain de duniyair mazé córiyotor uldha soler, ítara beggúnor aijja kiyamotor maçor mazé ítara zodi jahannamot zadde óile fuañti ítara aró sairgúa maincóre jahannamot loi zaibo. Hoó maincóre jahannamot loi zaibo? Sairgúa maincóre. Ek lombor mazé bafore, dui lombor mazé báiyoré, tin lombor mazé zamairé, sair lombor mazé fuaré. Allah Rabbul Alamin zettót mazé bóle maiyafuaindóre jahannamolla faisala goríbo, maiyafua íba Allar hañsé sual goríbo, "Ó Allah, tui añáre jahannamot kiyólla dódde? Tui córiyotor uldha soillós, forda mozin no solós, ínolla." Endilla zodi ódde óile añár fuañti aró sairgúa manúic dawot diya foribó. Jahannamot dibálla aró sairgúa maincóre laibo. Hare hare? Óde añí maar feçottú fori óite loi, añí falana óiyi de, gura hale añár bafor átot. Añár bafor átor mazé falana óiyi. Añár bafe añáre ziyán maigge yían diyé. Zetúrot ziyán saiyé yían fura goijjé. Kintu añár bafe añáre honódin córiyotor mozin solibálla buli añáre ekkán hókum no goré. Ze bafe añáre edún goijjé, íbaye añí ziyán hoó yíanoré maintam. Kintu añár bafe añáre yíanolla mana no goré. Dui lombor mazé bái, hóde báiyoré kiyólla dibo? Hóde zettót mazé añár baf mori giyói, añí añár báiyor átor mazé accílam. Juwan hale añár báiye añáre ziyán maigge yían fura goijjé, kintu añár báiye añáre córiyotor mozin solibálla buli honódin hókum no goré. Zodi se goittó, añí añár báiyor hotá yíanoré no félaitam. Tin lombor mazé hóde añáre urót diyóre añár zamair átor mazé añáre diyé. Añár zamaiye añár zedún zorurat asé beggún fura goijjé. Añár zamaiye zettót mazé fura goijjé, añár zamai ziyán hoiyé yían mainní. Añár zamai añáre córiyot mozin honódin solibálla buli no hoó. Ó bázi ól, góror dháke duan diyé de. E duanor mazé zamai sokka gorai de boi giyé de baáre, fan bisite boi gorai diyé de beçire, fan bisite boi gorai diyé de zorfare, fan bisite boi gorai diyé de boinore. Endilla bicí nái? Uikká fosím mikká zai sai ono. Añí ebbar wazot aiyí de hóde, "Huzur, ekká gori tíaiyó, kiyólla?" Hóde, "Ek kilo fan ho." Añí de fan kiyólla diya foré de, hóde, "Huzur, aijja maiyafuaindóre hotá hoiyé de, hóde bicí gom lage." Ín aró hóde bura mikká maiyafua goi. Ó bázi ól, endilla Arkanor koumor, Rohingya koum inottú zodi endilla solodde óile, duniya yíanor mazé no, duniyar ofisot zaileyó cánti no faibo. Kiyá? Fosad beggún añára baáre raikki de tolla. E hotálla Allah Rabbul Alamin añárare e cóitanor duhattú basibálla elómore cíki, cóitanor duhattún basi duniyattún zaibálla Allah pake beggúnore toufik ata formok. موت کو سمجھا ہے غافل اختتام زندگی۔ موت کو سمجھا ہے غافل اختتام زندگی، در حقیقت یہی ہے صبح دوام زندگی۔ Moot de yíanoré zarattún akol nái, buddí nái, zara jahel manúic asé, itará buzé de moot de yían háyator céc. Kintu mufassirine keram ókkol Kuranot de hádise hoódde, hoódde moot de yían bóle zindegir bínna fozor fáre de. Zindigir bínna bosór façe de. Añára age maar feçor mazé accílam, yiánttu duniyair mazé aiccí. Duniyaittún abbar mootor fore ekkán zindigi asé. E insán hoódde inor tinnán zindigi. Ér bútore insán hoódde inor duniyabi zindigi ziyán asé. E yiánor mazé maar feçottún fori óite loi, e insán ín mootor fóñt foijjonto, zetún foijjonto moot ói no zagói, etún foijjonto insán hoódde inor fisali uggúa ducmon asé. Insánor fisali uggúa ki asé? Ducmon asé. Añára ducmon íba honikka sugé dekkí né? Hoçé asé zani né? Honikkaye no dekí, honikkaye no zani. Toi zare no dekí, zare no sini, zare zibonor mazé hono zagar mazé hóbore toddó no fai de endilla uggúa, añáralla ducmon boinné hoódde ducmon íba honnúa? Ar ducmon ká óiye? Duniyair ekkán dostur de, honikkaye honikkare zulum goille, íballa ducmon ódi. Zendilla añáralla Arkan decór sorkar añárar ducmon. Kiyá? Arkan decór sorkare añárare zulum goríyore decóttu durai de tolla. E no né? Toi mootor háyator cúru óite loi moot foijjonto añáralla ducmon kiyólla boinné? Kiyólla boinné hoilé, Allah Rabbul Alamin duniya yián bananor baade insánore foida gorónor age jinnatore foida goijjé. E jinnat ín duniya yiánor mazé korib korib 2000 bosór foijjonto añárar dóilla goríyore zindigi goijjíl. E 2000 bosór foijjonto zindigi goijjé de ére, ítara eén Allar naformani goijjé, eén Allar naformani goijjé, Allaye bordac gorí no fariyóre, Allah Rabbul Alamin fíristaré hukum diyé de, duniya yiánottún jinnator fuain ínore tuáñra añár zobin yiánottú háli gorí félogói. Ebela háli goríbolla asmanottún fírista ókkol lami aiccé. Ebela lami ai jinnator fuaindóre duñra, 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 ítara ek zagar mazé uggúa deikké de dhoóñr uggúa alem lot faiyé jinnator. Allar hañsé sual goijjé de, "Ó Allah, eçé uggúa eén alem asé, zibár elóm duniyair mazé ar honikkattú nái. Íbattún añáre elóm foribálla bóliyoré sair, añáráre ekká ejazot de, íbaré asmanor mazé tulí felaibálla." Ela jinnator fua íbaré tulí félaiye asmanot. Rewayetor mazé asé de, e jinnator fua íbaye bóle, foóila asmanor mazé 10,000 bosór, dusára asmanor mazé 10,000 bosór, tesára asmanor mazé 10,000 bosór, ene sattokka asmanor mazé 70,000 bosór foijjonto hóde Allah Rabbul Alamine banaiyé de fíristaré fanna foraiyé. Hone foraiyé de? Jinnator fuaye. Yar fore Allah Rabbul Alamin Kuran Pakor mazé formadde, "وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة." Ó mor fírista ókkol, añí duniya yiánolla bóliyoré, zobin yiánolla, añí uggúa hólifa banaibálla bóliyoré sair, girós banaibálla bóliyoré sair, íba insánoré banaibálla sair. Allah Rabbul Alamine zettór mazé fíristattú mocuwara loiyé, ettór mazé Allah Rabbul Alaminore fíristaye zuwab dedde, "قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها." Ó Rabbul Alamin, tui duniya yiánolla bóliyoré yar age jinnatoré banali, ítara hondilla naformani goijjé de, kintu dikkot dóre. Yar fore abar insán ódon banaibálla kiyólla sór? Ítara duniyair mazé fosad ókkol goríbo, ekzon loi arekzon loi kunakuni goríbo, ítararé tottú kiyólla bana forer? ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. Ó Rabbul Alamin, tor zedún ebadot gora fore, zikir ókkol gora fore, tosbih ókkol gora fore, ín beggún añára fírista ókkole gorí dóre né. Yar fore e hotáttun insán hodún bana forer. Allah Rabbul Alamin formar, قال إني أعلم ما لا تعلمون. Allaye hoódde, ó mor fírista ókkol, ziyán aññí zani, yían tuáñra no zano. Tofsiror mazé lekédde, hoódde ze honó uggwá Allar bonda duniyair mazé fosad ókkol goré, hoijja ókkol de, ekzon loi ar ekzon loi maramari de, thaim yíanor mazé bóle Allah Rabbul Alaminor fíristaye dhak mari hoódde, ó Allah, toré no hoilam de insán inore no banaibálla, e insánor Adomor fuain inore no banaibálla, añára toré hoilam de ítara duniyair mazé fosad goríbo, ítara duniyair mazé ekzone ar ekzonor hún babe goríbo, ebala saásina duniyair mazé tará hondilla fosad ókkol gorér. E thaim yíanor mazé bóle Allah Rabbul Alamine fíristare juab dibálla bóliyore honó ekkán juab no dege. Yar fore Allah Rabbul Alamin fíristar hotá no mani Hozorot Adom alaihissalatu wassalamore banai. Adom alaihissalatu wassalamore bananor baade Allah Rabbul Alamin asmanor fírista zedún asé beggúnor uggwá order goijjé de, وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا. Ó mor fírista ókkol, tuáñra beggúne Adomore sóida goró. En hoibar fúañti fúañti Allah Rabbul Alaminor fírista zedún asé bóle, in beggún ekku fúañti Adom alaihissalatu wassalamore sóida goijjé. E thaim yíanor mazé jinnator fua ibá hoçé asé? Hoçé asé ibá? Asmanor mazé asé. Etunor mazé Allah Rabbul Alaminore, Allah Rabbul Alamine jinnator fua ibáre dhakiyóre hoódde, قال يا إبليس, ó Iblis, ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟ Ó Iblis, toré hon jinis yíane mana goijjé de, hon jinis yíane rukiyóre raikké de? Aññí to tuáñra beggúnore sóida goríbálla bóliyóre hoilam, tui kiyólla sóida no gorós, zaré añár kudurotir háte banaiyí? Etunor mazé Iblise juab dedde, قال أأسجد لمن خلقت طينا. Aññí haré sóida goittám Allah, zaré tui meçi loiyóre banaiyós, taré sóida goittám, aññí taré sóida gorí no faijjóm kiyá? أنا خير منه, aññí tattún aró bicí barik. خلقته من نار وخلقته من طين. Ó Rabbul Alamin, tui añáre banaiyós de oin loiyóre, taré banaiyós de meçi loi. Oin hodin zikká dóra dibi de, ór mikká uçé de. Oin hodinore ziyát dóra dibo de, kiyamot ór mikká uçé de. Meçi hodinore zikká mela dibo de, kem mikká lame de. Endilla endilla zodi buzito saá de óile, Adomottún añáre sóida gora foitto de, aññí kiyólla Adomore sóida goríyum? Yían zettót mazé hoiyé, ettunor mazé Allah Rabbul Alamine formadde, قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين. Ó Iblis, ebela tui añár asmanottú lami zagói. Kiyá? Tui molun ói giyói. Tui cóitan ói giyói, tui Iblis ói giyói. E óite loiyóre kiyamot aiyó foijjonto tor golar mazé añár lanotor gonda aññí Rabbul Alamine tore tuli dilam. Ebela Iblis foila cúrur mazé zobinor mazé accíl, zobinottún asmanot tuli loi giyé de. E zobin yíanor girós accíl de, entún girós bad de felaiyé de. Zobin yíanottún malik accíl de, malik sára ói giyé de. Kiyór zoriya? Har zoriya? Insánor zoriya. Yar fore asmanor mazé accíl de, entún zettót mazé Adom alaihissalamore sóida no goré, Allah Rabbul Alamine entún zettót mazé durai diye, asmanot tái no fare de insánor zoriya. Ettunor mazé Allah Rabbul Alaminor dorbaror mazé Iblise sual gorédde bóle, قال أنظرني إلى يوم يبعثون. Iblise hoódde, Allah, tui añár háyat tanore ekká goríyore kiyamot aiyó foijjonto lá de. Allah hoódde, thík asé, toré háyat en kiyamot aiyó foijjonto lá dilam. Ebela zettót mazé diyé, ita Allar hañsé Selej goríyore hoódde, قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين. Ó Allah, añí tor izzotor kosóm háiyore hoóidde, duniyair mazé zedún boni Adomor fuain duniyair mazé aibó, ín beggúnore añí gumrahir mazé félaiyum. Beggúnore. Aziya foijjé né no foré, yíanore añára forok goríyore sai. Eddinna bóle Hozorot Isa alaihissalatu wassalam rasta bái añçedde re, e tunor mazé Ibilisor lot faiyé. Ibilisor hañtor mazé bóle fañssúa gaththí asé. Te Ibilise ettún Hozorot Isa alaihissalam fusár lodde, "Ó Ibilis, tui hoçé zor engoríyore gaththí hodún loi?" Hóde, "Añí hóde, fañssúa gaththí iín, eçé hóde fañssán mal. E fañssán mal iínore añí hóde fañssúa maincóre bisibálla bóliyore zai." Hoó maincóre? Fañssúa maincóre. Sai tor mal iín ki ki hoó sai? Hóde ek lombórot zulúm. Ek lombórot ki bóle? Zulúm. Hóde zulúm yían añí zedún duniyair mazé lidar ókkol asé, hóde taráre dibálla bóliyore zai. Zulúm hóde haré dibálla zadde bóle? Hóde dui lombór, hóde borái. Borái yían haré dibálla zar? Hóde duniyair mazé zedún dhoóñr manúic asé, ítaráre dibálla zar. Tin lombóror mazé ki? Hóde tin lombóror mazé hásot. Hásot yían haré dibi? Hóde hásot yíanor hóde zedún duniyair mazé elómdar ókkol asé, hóde ítaráre hásot yíanore diyum. Elómdar ókkolore ki dibo bóle? Hásotore dibo. Sair lombóror mazé amanotor híyanot, hóde híyanot yían haré dibi? Duniyair mazé zedún menejar ókkol asé, taráre hóde híyanot yían diyum. Fañs lombóror mazé ki? Hóde fori biddu habazi, hóde iín haré dibi de? Hóde duniyair mazé zedún maiyafuain asé, hóde maiyafuain iínoré diyum de. Fañssán fañs zonoré. Ek lombór zulúm, zulúm dibo de baccáre, hákem ókkolore. Dui lombóror mazé borái, borái dibo de zará dhoóñr manúic asé ítaráre. Tin lombóror mazé hásot, hásot yían dibo de bóle elómdar ókkolore. Sair lombóror mazé amanotor híyanot, e amanotor híyanot yían menejar ókkolore dibo. Fañs lombóror mazé foribi, e foribi ziyán asé yían maiyafuaindóre dibo bóle. Aijja Arkanor musolmanor juwan bura bái bondú ól, ek lombóror mazé aiyó, zedún Ruáingga koumor lidar ókkol boinné, ó bazi ól, fottí ekzon zalem boinné. Zedún lidar ókkol asé beggún zalem, zalem boinné ká? Ítara Ibilisor etteba gorédde. Allah Rabbul Alamine Kuran Pakor mazé formadde, "ولا تتبعوا خطوات الشيطان." Ó mor bonda ókkol, tuáñra cóitanor etteba no goijjó. Kiyá? "إنه لكم عدو مبين." Íte hoóde tuáñrar ebbe zindigi bosóijja ducmon. Ó bazi ól, decor mazé hákem hoóde, bacca hoóde, ubar uwa ziba pablikor gulam bone, ziba pablikor ki bone? Gulam bone. Ó bazi ól, añára zudi endilla zulum gorí dóile, Allah Rabbul Alamine Kuran Pakor mazé formadde, "إن الله لا يهدي القوم الظالمين." E zara zalem asé, ítarar kualor mazé hedayot din nái bóle. Hondilla? Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur zomanat uggúa bacca hój goríballa bóliyore Baitullar mazé aiccé. Ebela hój goríbar somot ekkán sáda hór bera no foré? Hój goríballa sáda hór ziyán beraiyé, yíanor ek kuna bóle meçir mazé sé surat, bacca íba. Ebela sé surat, sé surat, ene gorib manúic uggúar uran háiye. Honnán? Saddaror kuna. Ebela zettót mazé uran háiye, íbaye duror mazé fissá firiyóre gorib manúicor uggúa suar maijjé. Bacca í. Gorib manúic zaiyóre Hozorot Umar rodiyallahu taala anhure bisar diyé. Yá añárar eçé to dhoóñr maincór bisar aró dhoilla. Baccar hañsé baccalla bisar diyé diya. Yá añárar mahallat gorib maincór fua rasta bái añçi zaile dhoóñr maincór fuaye zodi maille, zaiyóre zodi mazire, hed mazire, siyarmanore bisar dite gile, Kusúri gorib maincór fúar gán bicí dóri bóle. Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu bacáre dhakiyóre hoódde, "Ó bacá sáb, tuñí gorib maincór fua ibáre suar kiyólla maijjó?" Hoódde, "Añár hoor yíanoré uram maijjé diya." Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu formadde, "Tor hoor yían ki meçit táa foittó néki gaat táa foittó?" Hoódde, "Gaat táa foittó." "Toi uran horé maijjé?" Hoódde, "Meçit." "Tor hoor yían meçit mazé zettót mazé manúic ókkol hái faribár cómot mazé noforibó ki uran? Tui yíanolla bóli óre suar kiyólla maijjós, tui zulum goijjós. Tui zodi se aziya manúic ibáttu maf no sairó, zodi se zoggo de óile, toré añí zaga yíanottú zaito no diyum." Ebela en zettót mazé hoiyé, bacáye hoódde, "Na, añí keéngorí gorib maincóttu maf saiyum?" Añí keéngorí gorib maincóttu maf saiyum? Añí sai no faijjum. Zodi se sai no faródde óile añí toré zaito no diyum. En hoibar fúañti fúañti ite bóle honó dhaattu suru gorí zai. Ó Misiror mazé zaiyóre Mojusi uggúa bacár átor mazé zaiyóre fana loiyé. Fana zettót mazé loiyé, bacá ibá hoódde, "Tottú zodi añár átot fana lowa foredde óile, hoódde tottú añár dórmo kobul goríyóre zaga yíanor mazé táka foribó." Age accíl de musolman, zettót mazé zulum goijjé, ite yíanttú zaiyóre Hozorot Umoror átottú dáiyoré Mojusi bacár átot zai hoódde, "Thík asé, toóu ekká añáre basa," bóli hoi ite Islam dórmoré bad diyóre oin fuzo gorá cúru goijjé. Allah Rabbul Alamine Kuran Pakor mazé zendilla hoiyé, "إن الله لا يهدي القوم الظالمين." Zedún zalem ókkol asé, itará hedayot hodin tarár kuwalot nái. Aziya ó bázi ókkol, añárar mahallat, añárar bolokot, añárar kempot zedún Ruáingga, zedún lidar ókkol asé, cótor mazé 90 zon zalem de tolla, cótor mazé 95 zon zalem de tolla. Itará Kurani mahfilor mazé honódin no boiyé, honódin tará tin din no za, itará honódin modorosar uçánor mazé no za, kiyá no za? Itarare Allah Rabbul Alamine hedayotottún dure raké de. Noóile fottí ekká mahallar mazé soóna, fottí sáptar mazé, macór mazé ebbar óile tin din aníle, saite saile ekkán dui tin mahalla miliyóre, dui tin mazi miliyóre ekkán mahalla. Honó uggúa mazi gura bosóror mazé ebbar giyé de asé né? Nái. Kintu néle bútore kessú kessú mazi ókkol bála asé, ar bazu zagar mazé dahá za de mazi ókkole tin din ebak goré. Dui lombor mazé tokobburi, borai hoódde jinis yián. Ó bázi ókkol, borai gorá foillé Allar nobi janab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam to gorá foitto de kiyá? Duniya yiánor Allah Rabbul Alamine foida goijjé de, banaiyé de huzur sallallahu alaihi wasallam olla. Gura duniyar mazé zedún mokluk asé, iín beggúne raite dine guzoredde. قلبِ شاکر دے مجھے اور رونے والی آنکھ دے، تاکہ میں روتا رہوں تیری رضا کے واسطے۔ Raite dine 24 gónta Allar jandar mokluk zedún háiwanat ókkol asé, beggúne hañdedde Allare razi goríbolla. Kintu Allah Rabbul Alamine nize bade saade Allar loiyóre bóle janab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam razi ónanore. Toi ibattún ekka ekka gorá foitto né, beci gorá foitto? Aziya en nobi duniyattún giyói de hondilla halotot hoi faro né? Zibonor mazé dhoóñr maincór mojlisor mazé íba no boiyé. Honó dhoóñr maincé zodi dawot dile, íba zodi kafer mucrek óiye de óile, íba zodi dinor ham baade oinno ekkán hame zodi dawot diye de óile, íbar hotá iínoré no mainto. Sahabaye keram ókkolor bútore Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu óto de, íba gura duniyar musolmanor raza accíl de thaimot. Ek din na bóle íba ratiya rasta báiyore uggúa lodi loiyore, duror mazé sibil dher loiyore añçer. Áñçiyóre zaite, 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 zaite ekkán zoñlor mazé zaiyóre foóñiccé goi. Zoñlor mazé, sular mazé oin zoler fán hodún oin zoler. Oin zettór mazé zoler, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu aiyóre, e zoñl yíanor bútore zaiyóre saádde, uggúa burá maiyafua, hoggúa gura gura fuain loiyóre zoñl yíanor mazé asé. Saádde eçe sular mazé oin zoler, or uggúa decci asé, deccir mazé faní bade kessú nái. Toóu Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu hoódde, ó hala, one etú rati eçé ki? Te tunor mazé maiyafuaye juab dedde, hoódde aññí bout dinor zaga yíanot así dé. Toi one eçé fuain cuain loiyóre enguriyóre fori táikko dé, hána fina hontú aiyér? Hoódde aññí fuain cuaindóre hána di no faridde. Sular mazé decci íbar mazé faní diyóre fuaindóre ekkán hósala di de. Tuáñralla bát hoór, salon hoór, en hoiyóre fuaindóre fúccai fúccaiyóre gunniyai félaiyi. Endilla gorí fottí din fuaindóre boóñti boóñtiyóre así dé. Hoódde musolmanor uggúa bóle amir asé, Hozorot Umar. Ibáye gura duniyair mazé zedún manúic ókkol asé, beggúnor hóbor loó, kintu añár hóbor kiyá no loó? En hoódde háre? Hozorot Umaroré. Etunor mazé Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu duin sukor faní zari di diyóre hoódde bóle, ó hala, aññí ekká goríyore aiyí, tuñí yar mazé táko. Zaiyóre uggúa hádemoré hoódde, ek bosta atha loó, zaiyóre atha ín loi zaiyóre añár fúañti aái, zaiyóre deccir mazé hodún diyé bóle, deccir mazé diba de ar hodún diyóre hoiyé, cúndor gorí hotábattára hoiyóre aigiyói, Umar diyan forisoi no dai zo. Tar foddin binna uggúa manúic de beçaiyóre hóbor hoódde, fólana zagar mazé uggúa murubbi maiyafua asé, maiyafuaré aññí Hóttabor fua Umar, musolmanor amire dhakir buli hoiyó. Ebela zettór mazé dhakiyóre ainné, saádde maiyafua sairó dhákattún sáhabaye keram ókkol, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu siyarot boiçá, maiyafuaye deké dé ratiyar manúic íba. Ebela zettór mazé dekér beggúne icára gorédde íba Hozorot Umar. Maiyafuaye hoódde, háliya ratiya ze hotágin hoiyí, ín to Hozorot Umaroré hoiyí dé. Hoódde aññí Hozorot Umaroré kene hotá hoilam buli hoi maiyafuaye mone mone dhorar. Ettór mazé Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu siyarottú lamiyóre maiyafuaré hoódde, ó maiyafua, aññí gura duniyair musolman kafer beggúnor bisar gorí gorí e foijjonto aiccí. Aññí hákem accílam, bacca accílam, kintu aññí Allah Rabbul Alaminor dorbaror mazé tuáñr asami boniyóre házir óiyi dé. Ó maiyafua, aijja etodin foijjonto tuáñr hóbor loi no fari dé, etodin foijjonto tuáñr ekkán balai gorí no fari dé. Yíanolla buliyóre, one tuáñttún zendilla more saza dito mone hoó, endilla saza tuñí añáre di faribá. Aijja añára goribor montún ekzon arekzonoré zulum gorí, goribore faile zulum gorí. Ó Arkanor musolman ól, decor mazé accílam de thaimor mazé gorib tuáñgor forok no accíl. Kiyá? Ere ekkán hotá buzá zaito honnán? Dhoóñrottu cóñçoré lage, cóñçottu dhoóñroré lage. Bout mainmonto accíl ere. Zettó dhoóñr óibou goi, zendilla cóñço óibou goi, ó bazi ól, ekzone arekzonoré giya gorí no fare, hínsa gorí no fare. Kiyá? Bañdor loiyóre bóle átile eddin hoijja de de, bañdore hoódde, "Uçó, uçó, aññí tottún aró bari." Átiye hoódde, "Aññí tottún aró bari." Kene? Ekzon loi ekzon barabari dite, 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 ítara ekkán faisala neelai, ede hoódde, "Añára to hono furai no faijjum, añára zaiyóre baccáre bisar digói." Baccáre bisar digói. Ebela baccáre zettór mazé bisar dite giyé, baccá óilde fesa. Fesaye hoódde, "Aññí tuáñra dunúzonor bisar yián goríyum ni, kintu age aññí ekkán hotá hoiddé, hotágan tuáñra dóro." Ki? Hoódde, "Fólana doriya uán dekór nuá?" Dekír. "Doriya yíanor okul uggúa gas dekór né, am gas?" Dekír. "Am gas íbar agar mazé am dekór né?" Dekír. "Tuáñra dunúzon zai, Angas íbattún ekzon uggúa uggúa am fari anógoi, zar íba te aníbi de, ekzonor gúa arekzone no aníbi. Zaiyóre hála háñsar mazé zaiyóre saádde, bañdor ze farai faribó de cómbob nái. Áñti faraiyóre giyói. Ebala áñti faraiyóre gasór guijjat zai saádde, gasór guijja bicí dhoóñr. Éçe laha maille uor hóbor no óibo. Bañdor ze báfedde hálot, áñtiye báfedde gasór guijjat. Báfi sinti ore áñtiye hoódde, añáttu zodi am ibá fara foredde óile bañdor zoré laibo. Zaiyóre hál baraiyóre bañdor zor loiyóre hotábattára gorédde, hoódde aññí loi tui loi ekkán hotá gor, aññí toré hál far gorar din tottú añáre gula fari diya foribó. Ebela en zettór mazé hoiyé, zaiyóre bañdor zoré far gorai diyé, bañdor zor gasóttu gula duwá fariyóre tará dunúzon ekzon uggúa uggúa loiyóre asté asté aiccé. Aiyóre fesaiye hoódde, tuáñra dunúzone am ainnó né ainní? Tóile tuáñra dunúzone ekkán añáre bisar dila de, yían gorá foribó né bisar? Hoódde gorá no foribó. Kiyá? Áñtiye hoódde bóle, hoódde aññí bañdor zottún aró barík no. Kené? Hoódde aññí hál faraiyóre gilam bóli thík, kintu gasór guijjat zaiyóre báfilam de, añáttu bañdor zar zorurot óiye. Añáttu bañdor zaré laiggé. Bañdor za hoódde aññí áñtittún aró barík no. Kené? Añáttu hoódde hál faraibar cómot mazé haré laiggé? Áñtire laiggé. Ó bázi ól, aziya añára zaga inor mazé aái, decór mazé bicí niróc maincór fuain accíl de, íin eçé kissú kissú foicá loi. Ítara maincóre suk gorí no deké. Zaleme ekkán jinis mone rakíyum de, zulum ódde boráiye, zulum ódde boráiye, tokobburi ódde mutokobbor manúic, zalem manúic. E dui zat ze koumor bútore táke, koum ín duniyair mazé honó thaimor mazé cánti no faibo. Ítara azadi zindigi gorí no fare. Aijja añára fottí zati íbar no né, fottí koum. Fañs lombor or mazé hoiyé dé, maiyafuaindóre ki dibo hoiyé? Foribi. Dúa bazi ziyán asé, maiyafuaindóre dibo bóli. Diyan bad diyóre durduri ki goijjé, eçé aibar agolotiyóre rasta rasta cúdu aró hotá ín hoódde maiyafuaindóre. Maiyafuaindóre zaga inor mazé aiyóre maiyafuain ókkol beforda ói giyói, hotá no maner, eén no maner, ondilla óiye, endilla óiye. Biyaiye hone? Maiyafua biyaiye hone? Baf maiye no biya? Maiyafua íba falan óiye dé báiyaindór átot no? Maiyafua íba aró orot diyé dé zamair átot no? Maiyafua íba orot diba dé zamai buru óile fua dhoóñr óiye no? Maiyafuain soledde zomana íbar mazé, hár halotor mazé maiyafuain táke dé cúde har átot? Morotfuaindór átot. Te añára beggúlone hoódde maiyafuaindóre ki goró? Maiyafuaindór hotá hoitó. Maiyafuaindór hotá hoi keén goittó? Ekkán ekkán dóri dóri buzí so. Foóila cúrut tuáñr góror mazé zórfala mai diyó. Zórfala mai diyó dé zamairé. Uggúa. Eçé rastar mazé, duanor mazé, ó bázi ól, borái gorí óre hoódde zamai faiyé dé noó bóli. Ki faiyé dé? Fua faiyé dé. Zamai faiyé dé noó, fua faiyé dé. Honódin zodi ei bou íba cóñço boin uggúattú ocúk óile mottor, dhaktarhána de fáthaibo dé fua faiyé dé íbaré. Toi rasta yían ki baf maiye diyé, néki zórfua íbaye loiyé? Allar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, óde tin kisíma maincólla bóliyóre jonnot háram. Ek lombor mazé mudminul khomor, zará 24 gónta nica goré. Aqul walidain, dui lombor mazé maa bafor naforman. Tin lombor mazé ad-doyus, tin lombor mazé doyus, doyus hoóde haré haré, eddur hoiyóre céc. Ek lombor mazé ó bázi tuáñr zórfua uggúa diyó, Córiyotor mazé mana asé dé en ekkán, ziyánor mazé, ekkánor mazé ham zuittaiyó, yíanor mazé zodi bazáiyore zodi arekkán goilló mottor, foóila zuittaiyé dé yían báñgi zagói. Foóila zuittaiyé dé yían báñgi zagói. Keéne? Tuáñr zorfá dhoóñr gua diyó, añár zorfá dhoóñr gua diyí, obádi cóñço aró zodi se atikká onna fai biyá gorí félai dé óile, tóile dhoóñr gua ki ói zaibói? Sára ói zaibói. Hondilla óibo? Zendilla foóila uwá háram accíl, endilla dhoóñr gua ki ói zaibói? Cóñço uwá zendilla háram accíl, endilla dhoóñr gua háram ói zaibói. Hóde huzur, endilla gorér ná, añárar zorfá endilla to nogorér. Bor bái hísabe maner dé. Bor bái hísabe hondilla maner dé? Duniyair mazé añára beggúlore zar zar moto tete hoité, fottí zone zamai tarif gorédde, fua no fuattún aró bicí bála. Añár góror mazé zedún foribaror mazé zorfain asé, fuain asé, beggúlore cúndor báiye gorédde, yattún aró bicí goré. Hoó né nohoó? Ete yó cúndor báiye gorédde, yattún aró bicí nogoré ki? Cúndor báiye zin gorí no faribí, dula báiye gorí fare. Dui lombor mazé zedún manúic ókkol obázi ól bou górot rakí bidecót giyó, bidecór mazé zaiyóre thiañ foicá hamaiyóre bouwore dór. Duniyair mazé thiañ foicá góror mazé raká foré dé, átor mazé raká foré dé, hama foré dé, izzotoré basai félla. Izzotoré basai félla né besi félla? Basai félla. Aññí bouwa górot rakí bidecót zai thiañ hamair, héntu thiañgín loiyóre bouwaye beizzoti gorér. Toi aññí ki izzotoré besir náki basair? Allar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, ó cóitane Allar hañsé ekkán sual goijjé dé, bóle ekkán sual goijjé dé, ó Allah, tui añáre ekkán, en ekkán zal de, ziyánor zoriya aññí Adomor fuaindóre kiyót félai fari? Fánor mazé félai fari. Te Allar nobi formadde, "An-nisa'u habalatu shaitan." E maiyafuain hodin bóle cóitanor zal. Allar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam aró formadde, óde ze honó uggwá maiyafua góttu zettór mazé neelibo, "Al-mar'atu auratun iza kharajat." Óde maiyafuain hodin fordar jinis, óde zettór mazé fordattú baire neelibo bóle, "Istashrafa shaitan." Cóitane bóle duróttu tái, zendilla belur uzainna honó uggwá maincé, belur uzainna muúttu át diyóre, sába diyóre zendilla sa, maiyafuaindóre bóle endilla goríyóre sa. Keéngoríyóre? E maiyafuainde musolman ókkolóre, insán ókkolóre duar mazé féla hoi fare né? Hondilla gorí féla saiba né? Boni Israilor zomanar mazé bóle uggwá buzurgo 70 bosór foijjonto ebadot goijjé dé, uggwá ruza dóre dé 10 din. Ruza dóre dé hodin na? 10 din. Aziya ratiya háibo dé, 10 din fore ratiya háibo dé. Ére mazé ar no háibo. Íba 10 dinor bútore zoruriyat ziín asé ín ar no goríbo. 10 din baade ebbar neeli, baáre za foille baáre zaibo, uzu gora foille uzu goríbo, fecáb gora foille fecáb goríbo, ruza dóra foille ruza dóribo, hána fina háiyore íbar hára góror mazé góli zaibo dé, ekku matá 10 din fore neelibo dé. Íba ete endilla buzurgo né bála buzurgo? Bála buzurgo. Endilla uggwá buzurgo 70 bosór foijjonto endilla gorí ebadot goijjé. Cóitane íbayore bout dhoilla goríyore sar, fánor mazé félai no fare. Toi Ibilise ar din mojlis dakiyore hoóde, aññí onorálla ekkán mocuwara gorí de, tuáñrar bútore honó eén uggwá manúic tákiba né, eén uggwá jinnator fua táiba né Ibilis, zibáye ó buzurgore fánot félai faribá? Étunor mazé uggwá cóitan tíyaiyore hoóde, aññí farim. Accá, thík asé. Sai tóile toré yían zimma dilam, tui buzurgore fánor mazé féla. Ebela cóitane zaiyore buzurgor dhákottu zaiyore íte telfal ekkán loiyore bacá ekkán maijjé mari, íte yó ebadot gorá cúru goijjé. Íte ebadot goré dé bóle ekku matár mazé 40 din na. Ruza dóre dé hodin na? 40 din na. Íte to fecáb tecáb gorá no foré, hána fina há no foré. Íte ekku matár mazé entún eddin goille ói dé ekku bare 40 din. Buzurgoye foila 10 din baade neeli saádde íte ódode ebadot gorát táigiyói. Abar 10 din baade neeli saádde ódode ebadot gorát táigiyói. Ene ene 40 din fore tará tará dol óiye. Dol óiye ebar Ibilisottu fusár lodde, "Ó bái, tuñí aziya eçé ebadot goittó goille dé hodin óiye?" Hoódde aññí toó hoódde cúde 40 din óiye dé. Haré hoódde? Buzor góre. Hoódde 40 din óiye dé. Hoódde 40 din foijjonto tuñí hána fina kessú no hoó dé. Hoódde aññí hoódde 40 dinor ruza dóijji dé. Hodinor ruza dóijji dé bóle? 40 dinor ruza dóijji dé. Ebela en zettór mazé hoiyé, ela buzurg óiye báfedde ibá toó gom manúic. Añára uggúa maincé hotá hoóde no fúno né, zate zat tane, kiyára gat tane. Buzurg óiye buzurgóre taniyóre hoódde, hoódde, "Ó bái, tuñí eçe baáre ke ebadot gorór, aiyé añár fúañti goróge." Haré hoódde? Ibilísoré. E durór mazé Ibilísoré hoódde, hoódde aññí, Ibilíse buzurgóre hoódde bóle, "Aññí tuáñr endilla ebadot nái no gorí." Keén? Hoódde tuñí hoói no faro né ki? Hoódde ki? Tuñí buzurg ói gilé bála manúic óiba né ki? Toi ki gorá foredde? Hoódde khairun nasi, bála manúic hoódde ubár uwá. Hoódde zibáye ar ekzonoré ki goré? Bálai goré. Man yanfaun nas. Hoódde zibáye maincóre ki goré? Bálai goré. Hoódde ibá asól bála manúic dé. Tuáñr endilla buzurgi nái no gorí. Hoódde ói né ki? Hoódde ói. Tuñí endilla óile buzurg ói no faribá. Íin hone hoódde? Ibilíse. Kitabor mazé Allar nobi formadde, "Annasu kulluhum halka illal alimun." Duniyar mazé zedún insán asé bóle, ín beggún halakiyotot. Kintu elomdar zará asé, itará halak no. E buzurg ibá 70 bosór foijjonto ebadot gorí félai de, ibáttun elom nái. Elom zettór mazé nái, íbar ebadot ín, ó baade cóitane keéngorí óre borbad de sóiya. Ettór mazé Ibilíse hoódde, tuáñttun manúic ókkolóre bálai foóñsa foribó, toi erá tuñí bála manúic óiba. Hoódde keéngorí foóñsaiyum? Hoódde tuñí azi óite boiddo boni zaiba goi. Azi óite ki boni zaiba goi? Boiddo boni zaiba goi. Hoódde añár dua loi hoódde bála óibo né ki? Hoódde tuáñr dua loi bála óibo, aññí tuáñr uggúa dua cíñai dir. En hoiyóre Ibilíse dua uggúa cíñai dir. Ebela Ibilíse fottí gór gór zaiyóre hoódde, tuáñra honíkkattú zudi zadu biyaram óile, honó ekkán biyaram óile, folana buzurgoré dhaki ainno. Ebela buzurgoré zettór mazé dhakiyóre aníyaré manúic ókkol zaredde biyaram gom ói zargói. Ene ene buzurgor hotá iín agagura fóli giyói. E dec iánor mazé uggúa bacca accíl de bóle, bacca ibár, bacca ibá mori giyói, ibár bái raza boinné. Kintu bacca ibáttun sairgúa fañssúa bóle morotfua asé, uggúa bóle zórfua asé, hattúa asé de, mori giyói de bacca ibáttun. Ebela Ibilíse zai maiyafuar géçir uore sibi uggúa diyé de, maiyafuattú biyaram ói giyé. Ela maiyafuattú zettór mazé biyaram óiye, bái endóre mocuwara didde Ibilíse, onorár bóin ibá zudi gom goittó mone óile, onoráttu haré eçe foóñsa foribó, buzurgor hañsé zai fora foribó. Foóila buzurgó baccar hañsé dhaki ainné, dhaki aníyore abbar zari sai gom ói giyói. Abbar ite ottún musuri di abbar biyaram biya gorí félai. Ene ene hobbar zettór mazé óiye, Ibilíse baccaré, buzurgoré mocuwara dedde, buzurgó sáb, one endilla goríyore zai zai ai aiyóre tuñí ítarare zórfua ibáre dabai gorí no faribá to. Tuáñre aró manúic ókkol dabai goittó aiyér to, ítara tuáñre lon no far. Toi tuáñttú ki gorá foribó? Zórfua ibáre kuañtor mazé eçé aníyore eggúa síra gorí rom mazé dito hoó, íbar mazé tuñí íbaré zeén zara fura gorá foribó goijjó. Ebela zettór mazé baccar górot zaiyóre hoiyé, bái ende aiyóre kamra uggúa banai diyé, bóinoré eçé eri giyé. Ebela ek bar, dui bar, ek din, dui din, tin din, sair din. Sair dinor din aiyóre Ibilíse buzurgoré hoódde, "Ó bái, tuñí to bout bosór, 60 bosór foijjonto ebadot gorí félaila, burá to ói zargói, tuñí duniyar mazé biya cádi no goríba né?" Hoódde, "Biya cádi goríballa to aijjó añáre haré zórfua dibo. Aññí keén tuáñre siyasot cíyai di, tuñí zudi yián goillé, tuñí biya gorí faribá. Baccar zórfua biya gorí faribá." Hoódde, "Ki?" Hoódde, "Tuñí ibáre bóñtot diyóre zodi átor mazé goríyore zodi se tuñí zodi ibár loiyóre zodi se milmilak gorí faro, itará beggún tuáñr átor mazé aiyóre foót dóribo, tuáñre zórfua ibá dibálla." Ín haré cíyai diyé de? Buzurgoré. Ebela buzurgoré zettór mazé cíyai diyé, buzurgóye ek din, dui din, tin din maiyafuaré zena goríyore, maiyafuar feçor mazé fua feçot ói giyé. Ebela Ibilíse ar uggúa abbar aiyóre hoódde, "Aññí de tuáñre endilla no hoilam, tuñí ya endilla ká goijjó, ya de tuñí basibar surot nái. Tuñí ya keén goijjó?" Hoódde, "Tuñí maiyafua ibáre kotol goríyore zolor mazé garai félaiyo goi." Ebela zolor mazé zettór mazé garai félaiyé, Ibilíse bóle sópponor mazé aiyóre bái endóre dahá zedde, hoódde, "Tuáñrar bóin añzi giyói de no, baccar hañsé fusár loiyó, añárar bóin hoçé?" Baccaye to hoiyé, "Asé tuáñrar bóin Nirafotta asé, íbar aijjó biyaram gom no. Ite zaiyóre sópponor mazé báiyaindóre hoóde, tuáñrar bóin eçe nái. Toi hoçé, hoóde tuáñrar bóinoré, hoóde zena gorí, hoóde fua feçot di, hoóde tuáñrar bóinoré hoóde zolor mazé kotol gorí hoóde gañrai félaiye buzurge. Ela itará aigiyé sairó bái. Aiyóre buzurgottú fusár lodde, añár bóin hoçé? Hoóde asé te kamrat, sai dahá sa. Saá de nái. Hoóde ikká tóile tui añárar fúañti. Buzurgoré loizaiyóre, ó zol uánor mazé loizaiyóre, gat furi saá de bóinoré fai. Ela bóinor fua, feçor mazé fua asé hoiyé de, inoré zettór mazé dhaktoré sek goijjé, dóra hái. Ebela adalotor mazé aníyore baccaye fáisala fúnai diyé de, ibáre fáñci di mari félo. Hare? Buzurgoré. Buzurgoré zettór mazé fáñci di mari félaibolla buli zettór mazé giya goijjé, tunor mazé Ibilícca buzurgó boniyóre aiccé. Har hañsé? Buzurgor hañsé. Aiyóre hoóde, "Ó bazi, tui eto bosór ebadot gorí, añára buzurg ókkolor ziyán nam accíl, tui de ek hotar mazé bodnam gorí félaili. Ehón tui ki goríbi?" Hoóde, "Añár de goríbar kessú nái." Hoóde, "Añí toré ekkán ham goillé basai faitám." Hone hoóde? Ibilícca. "Ekkán ham goillé basai faijjum." Hoóde, "Yían ki?" "Tui zodi añáre uggúa sóida gorós, añí toré basai." Hoóde, "Hámaha né?" Hoóde, "Hámaha." Hoóde, "Yá baade touba touba gorí félaibi deri." Hone hoóde? Ibilíse. Ela zettór mazé Ibilísore sóida goijjé, Ibilíse ebela, Ibilísor cokolor mazé aiyóre hoóde, "Toré aziya 70 bosór foijjonto añára saiyí de cesta goríyore toré dúhar mazé félaiyóre gumra goríbolla. Aziya hoóde añár 70 bosóror kucíc hoóde aziya fol óiye de. Toré hoóde añí hoóde beiman óiyore hoóde mot gorí faijjí." Adalotor mazé zaiyóre hoóde, itará endilla hoóde buzurgor hoóde añárattú hoóde dorhar nái. Añára buzurg ókkol beggúnore bodnam óiye, itará hoóde ehón fáñci dibolla. E buzurgó diyán harone cóitanor dúhar mazé foijjé. Ek lombor maiyafuar harone, dui lomboror mazé elóm nái diyáne. Ó bazi ól, Kurani elóm, hádisor elóm iín añárar kouminoré buzáito sailé tó aró dhoilla. Ek góror mazé duwá fua. Ek góror mazé duwá fua, uggúa fua zodi se modorasat foré, ar uggúa fua zodi iskulot foré. Íte zodi se tíaiyóre mutile honó hotá nái, modorasar fuaye zodi se boiçát mutile mosibot. Hondilla? Ek góror mazé bóle uggúa fua nicákur, ar uggúa fua gom. Fua zibá gom asé, íba ar dinne asór ottór mazé taratari górot zaiyóre faní háibolla golóic tuwar de, eçe golóic no fa. Saádde bor báiyor nicár golóic zibá asé, íba bóle taratari dúiyore faní hái. Faní hái de bafe deikké. Hone deikké de? Bafe deikké de. Bafe aiyóre fuabáre mara cúru goijjé. Te maincé fusár lorbar hoódde bóle, hoóde ite hoóde itar nicár botol golóic dúiyore, hoóde faní hái de, hoóde tolla maijjé de. Ite háiyar dor nicá hát diya anolla no mare, golóic íba ite dúiyore sáf gorí faní ki háiye, étolla maijjé de bóle. Yá añárar koum foriya fuaindóre ki goré? Ó bazi ól, añára zar zar boto tete, beggúnottú ekkán acá de, moutor ottór mazé imanor sáte moriyum, háliya kiyamotor maçor mazé añára jonnotor mazé zaibálla beggúnottú acá no né? Jonnotor acá goillé bazi ól ek lomboror mazé cóitanor dúattú basibálla elóm lagibo. Elóm lagibo. Yá eçé ar kessú asé, ek silla uggúa háçile, tin silla uggúa háçile, íba molo dine farar. Añí ekkán hotá buzáibálla saidde, añára e guruf no, e guruf no. Añára zar zar nam dóriyóre guruf gorír. Añí e gurufot, añí e gurufot en hoir. Arkanor mazé edún bura manúic mori giyé de, Arkanor mazé edún manúic mori giyé de, ítara dunúte honódin zanaza foitto giyé né? Añára zará toblig ola, ebbar e gurufot, eto hodún e guruf foir, ar hodún e guruf. Ítara dunúzon honódin añárar zanaza foitto giyé né? Yá eçé hodúne hóde itará hóde folanar guruf. Zará añára folanar guruf buli hoór, ibáre añára no dusini. Iín hodún ki hoi faro né? Ashábe Kahfor uggúa kuir accíl. Hotá gán cúndor gorí buijjón. Kuir íba hon rongor, honó kitabor mazé leká nái. Honó kitabot leká nái. Yuhudi ókkolottú zettót mazé musolman ókkolore dóngco goittó mone hoiyé, zaiyóre bóle ek zagar duwá imamoré kinné. Hawá imamoré kinné dé. Duwá imamoré kiniyóre ek mosóitot uggúa ar ek mosóitot uggúa. Ítara dunúzonoré hoói diyé dé, tuáñráre edún edún thiañ diyum niya, tuáñra ekkán hotá hoiyó. Ki? Í zar zargín taré taré síra síra hoódde. Hoódde, "Ó bázi, tui hobí dé, Ashábe Kahfor kuñir zibá asé íba hala buli hoóis." Íba ki buli hoóis? Hala buli hoóis. Hoódde, "Ín to honó kitabor mazé leká nái, maincóre zendilla hoó sendilla buzí zaibi. Tui edún thiañ fabi dé no né?" Eçé hári imam sábore aiyóre hoódde, "Ashábe Kahfor kuñir zibá asé íba lal buli hoóis. Toré edún thiañ diyum, honíkka honó kitabor mazé no fá. Ín hon rongor, kuñir íba hon rongor." Ebela cúkkurbar jumár din tíya aiyóre zettót mazé e mosóitor mazé hala buli hoiyé, o mosóitor mazé lal buli hoiyé. Ebela jumá fore manúic ókkol zettót mazé zar, o mosóitor gíne e mosóitor gíne lot hoiyé. Hoódde uçá añára mosóitor mazé aijja imam sábe endilla hoiyé, ki hoiyé? Hoódde Ashábe Kahfor kuñir íba bóle lal. Hoódde uçá tuáñrar íba keénlla hoiyé, añárar íba etá hala buli hoiyé. Ebela en hoiyé hoói, tará duní fatir dormiyanor mazé tuáñrar imam sábe hoiyé dé misá hotá, itará hoódde tuáñrar imam sábe hoiyé dé misá hotá. En hoóar mazé tará gura decé anor zedún musolman accíl, beggúlun ekzon ar ekzonor kúni gorar mazé kiliyar fura óile. Yar aiyóre ín loiyóre, éilla goríyore ekkán hotá loiyóre thanathaní gorí, aññí hoçé aññí nize no zani, aññí zibálla bóliyore eçé hoijja dir, íba hoçé aññí no zani. Añáttu lagedde Kuran edde hádisor bútore ziín asé, ín loi zindigigán banaiyóre zaibálla. Añáttu zodi ín táito bóliyore, añáttu ubár gurufo gorá no óito, ibár gurufo gorá no óito. Azi añára kessú kessú asé dé, ó bazi ól, mahallar mazé uggúa alem, uggúa imam sáb, uggúa Kuran zane dé, háfeze Kuran. Añár dhoilla lokkó kuthi musolmanottún aró bicí dami. Bicí dami. Duniyair mazé zendilla musibotor mazé foribó foruk goi, zendilla holor mazé foribó foruk, íinoré súrai di fare de íin alem. Azi añára somboboto onorár mahallar mazé zodi se aziya mokami gucthí óito bóliyore, yattún aró dui guna bicí óito. Jomat ola óito bóliyore, yattún aró bicí óito. Hozorot Moulana Ji Iliyas rahmatullahi alai, íbar hañsé uggúa maincé zaiyóre hoódde, "Huzur, añárar zibá has asé, tobligor has, íbare ulamaye keram ókkole kodor no goré. Itará yíanoré hínsa goré." Eén zettót mazé hoiyé, Hozorot Moulana Ji Iliyas rahmatullahi alai dhak mariyóre, zajjara mari hoódde, "Ei, tui aziya hoiyós, hoiyós, zibonor mazé no hoís. Kiyá? Tui íbaré zodi se elzam diyóre zodi se, íbar ekkán ultha zodi hotá, alemor ultha zodi hotá hoódde óile, tottú moutor ottór mazé kolima nosib no óibo." Iblis añára beggúlonor, ó bazi ól, baf dada dinna ducmon. Keén ducmon? Allah Rabbul Alamine dhak maredde, "Ya bani Adam, ó bani Adam ól, Adamor fuain ól, la yaftinannakumush shaitan, tuáñra caitanor duhar mazé no foijjó." Kiyá? "Kama akhraja abawaikum minal jannah." Tuáñrar baforé jonnotottú nelail de Iblis itiya. Keéngorí nelaiyé? "Yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma min sawatihima." Óde íte endilla goríyore tuáñrar baforé nelaiyé de, endilla beizzoti gorí nelaiyé de. Óde tuáñrar bafor gaar mazé hoor accíl de hoor ín kúli felai. Itará jinnat ókkol beggúlune ibare saiyóre endilla beizzot goríyore nelaiyé de. Aziya añára e Iblisor etteba gorí de fottí ekkán hamor mazé. Ó bazi ól, Kurani mahfilor mazé dawot dile mottor honó uggwá manúic zodi góttu nelile, Rastar mazé hodún asé dutinga. Iblis, duanor mazé tinzon boiçá asé. Oçáttun bóuwa de fárai de waz fúnibálla. Eçáttun tinzon aiyóre bóut ekkéne sokka kelaibálla. Ela duanor hañsattú zettór mazé aiyér, duanottú dham maredde hoóde, "Ó bái, hoçé zor?" Hoóde, "Añáre hoóde bóut waz fúnite fárai de." Hoóde, "Uçá waz maikot fúnor dóroner hoçé zor?" Waz ín maikot fúnor dóroner hoçé zor? Yar mazé boiccí na? Hoóde, "Yar mazé boiyóre keén goittám?" Hoóde, "Añára tinzon así, tui dóco sairzon eri." Hoóde, "Sairzon óiyore ki goittám?" Hoóde, "Sokka kelaiyum." Ite hoóde, "Na, añí sokka kelai no faijjum, añáttu waz ín yad goríyore górot zaiyóre hoó foribó boure." Hoóde, "Ín añí toré cíyai dim." Ó bazi ól, Allah Rabbul Alamine Kuran Pakor mazé formadde, "إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان." Wal maisiru hoóde íba zuwa kéla. Duniyar mazé zuwa kéla hoóde jinis yián ettór bura ham, ettór bura ham. Zuwa kéla hoóde íne nizor izzotoré dóngco goré. Zuwa kéla hoóde íne manúic ókkolor don sompottire dóngco goré. Zuwa kéla hoóde íne lasottú zaiyóre imanoré dóngco goré. Keéngorí? Ó bazi ól, matár mazé 24 gónta táke de. Añí zodi cári giyói de óile, yiánor mazé keéngorí óre zitiyum buli matár mazé tension táke. Íbattú Allah hoçé fora zagói, Rosul hoçé fora zagói, fuain hoçé fora zagói, bou hoçé fora zagói. Zagói né no zagói? Etolla Allah Rabbul Alamin formadde, zuwa kéla, nica hána, zulum gora, ín óilde caitanor ham. E caitanottú basibálla buli añárattún ek lombor mazé elóm lagibo. Dui lombor mazé ó bazi ól, caitanor ze zal asé, maiyafuain ínoré góror mazé félai fela foribo. Ó Arkanor musolmanor juwan bura bái bondú ól, elomottún, caitanottún, duattún basibálla elóm zodi no tákile ar diyan ham gorí. Howan ham? Sob somoi durud corif foriyum ar estagfar foriyum. Yá to bazi añárattún estagfar foitté óile din ar dóilla. Ele zodi honikka zodi hono fuaindóre hono ekkán musibotor hóbor, hono dháto ointon zuli óile, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, astagfirullah, astagfirullah." Astagfirullahor mani ki hoi faro ni? Astagfirullah foridde, astagfirullahor mani óilde, "Ó Allah, añáttu musolmani tusolmani gom no lage ni, beci zalar ni, añáre ekka kafer banai di." Ele astagfirullah foro goi na. Durud corifor mazé, "Allahumma solli ala sayyidina", íba yar nise zer. Añára beci sa fori de sayyidina. Añára to bout zone durud corif no zani. Aró lamba cura hotá hoi. Zarattún tin tin kessú no zane, ine aró beci hoó. Ore bole manúic tin zon, dinna cítkale áñçiyóre zadde thaimor mazé muúntu hál ekkán fori giyói. Hál zettór mazé fori giyói, manúic tin zon asé. Ekzone hoódde, "Uçáin, tuáñrattú zodi honikkattú zodi zonabotor gusól táile hoódde gorí felo." Ar ekzone hoódde, "Uçá, ziyáñti ammá de zonabotor gusól gorí fare niki?" Zonabotor gusól goitté hoódde foroz adai gora foribo. Toóu hoódde foroz hoówan. Ó foroz adai gora foribo, hoódde ítara fusár lodde, ó foroz hoówan. Te íte báfe de, uzur mazé zodi foroz sairgán ódde óile gusolor mazé hoówan mazé anctúan óibo. Ar ekzone hoódde uçá, uzottú aró gusolor mazé hom, hoówan hoódde tinnán. Tinnán kene? Hoódde hondilla hondilla sai, hoó sai. Hoódde ekkán hoódde hálot hísabe, ar ekkán mousum hísabe, ar ekkán hoódde cók cómoi. Foroz boyan gorédde gusolor. Hoódde ki ki hálot hísabe mani, honókka manúic zodi gusol hánar mazé gusol gorédde óile, hoódde manúic íbattú longi no laibo. Hoor kúliyóre gusol gorí félaibo. Hoódde arekkán, hoódde cítkal óile hoódde gorom faní laibo, gorom hale hoódde thánda faní laibo. Hoódde arekkán, hoódde cók cómoi óile hoódde ekkán toila lagibo mukka musibálla. Añára mosola eddúr zani diya. Cók cómoi estagfar foriyum, estagfar óile astagfirullah íba goille ere. Astagfirullah rabbi min kulli zambin wa atubu ilayh. Ó báizi ól, astagfirullah forar mazé onek faida. Hozorot Imam Ahmod ibne Hambal rahmatullahi alai, íba bóle elóm cíkibálla bóliyóre Bogdador mazé giyé. Zaiyóre íba, íbaré honikkáye no siné. Nam fúinne gura duniyat, kintu íbaré honikkáye no siné zaga yíanot. Mogoribor nomás foijjé, ecár nomás fori baade, íbaré bóle muazzine hoódde, "Ó bazi, añárar mosjidor mazé ratiya táibar onumoti nái, tuáñttú oinno mikká táa foribó." Ín Imam Ahmod ibne Hambal rahmatullah alaihi hoódde. Íba rasta bái háñçi zar, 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 uggúa ruti banaiya manúic lot faiyé duan ekkán. Ruti banadde manúic íbaye cúde ruti banar, astagfirullah, ruti banar, astagfirullah, furadder, astagfirullah, endilla fori fori táke. Imam Ahmod ibne Hambal rahmatullah alaihi zettót mazé lot faiyé, íbattú zaiyóre fusár lodde, "Ó bái, tuñí to ruti banor, thík asé, tuñí astagfirullah ke fori fori táko?" Hoódde, "Añí astagfirullah mazé en faida faiyí de, duniyair mazé ar honikka no fai." Keén? Hoódde, "Añí hoódde astagfirullah ibá foitté, foitté, foitté hoódde añí mustajabud dawot ói giyói." Keéne? Hoódde, "Añí Allar hañsé ziyán dua gorí yían hoódde Allah kobul goré." Hoódde, "Beggún kobul goijjé né ki?" Hoódde, "Allaye hoódde añí zendilla zendilla dua goijjé beggún kobul goijjé, ekkán hoódde una táigiyé." Hoón una táigiyé de? Hoódde, "Yían ki? Añí Allar hañsé dua goijjí de, hoódde gura duniyair mazé uggúa bóle uggúa boro imam asé, zibár nam Imam Muhammod ibne Hombol, hoódde añáttu hoódde íbar saibálla bicí arzu, añí Allar hañsé dua goijjí de íbar ekká saibálla." Étunor mazé Ahmod ibne Hombol rahmatullah alaihi hoódde, hoódde, "Allah Rabbul Alamine tuáñr duaré engorí óre kobul goijjé de, Allah taala tuáñre loizaiyóre Imam Ahmodoré saibálla bóliyoré hoctho no gorá, Imam Ahmodoré aníyoré tuáñr duaror mazé aníyoré foóñsaiyé de, añí ere Imam Ahmod ibne Hombol." Te ótolla añára sob somoi durud córif ódde estagfar forim. Ze zagar mazé durud córif ódde estagfar táke bóle, zaga yíanor mazé cóitan no aiyé. Allah pake añára beggúnoré e estagfaroré bicí bicí foribálla, endilla durud córiforé bicí bicí foribálla Allah pake beggúnoré toufik ata formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.